Byen, alò, lé kanmarad, donk, i 3 zè é dèmi, 4 è mwen. Donk, nou di nou ké fè on ti pwen, nou ka vwè ni anlo moun ki ja pati. Donk, jòdla, nou té ka tyenn kanmenm a rèmèsyé tout moun ki vin, en. Nou sav kè sé té on prèmyé mobilizasyon. Zò vwè kijan biten-la pasé. An ka pansé kè nou èspliké byen sitiyasyon-la, paskè odèla, éfèktivman, dè pòté on soutyen, mais il s'agissait pour nous de montré zòt vrèman réyalité-la, é kè zòt konprann adan ki kondisyon moun ka viv dépi on sèten nonb dè tan isi. Donk, kon nou té ka di, an ka pansé kè tout moun ki la konyéla la, yo kouté sa nou té ka di bomaten-la. Donk, nou asi téren, anfen, on téren ki apatyenn a lafanmi Nichebel. É kè dépi tout pati-lasa, dépi nanni-nannan, yo la, en. É jòdla, nou ka twouvé nou konfwonté a dé moun ki désidé dè vin fè on èksplwatasyon komèsyal la, dé bengalo. É kè jòdla, chimen-la, la nou yé la la, ki sé téren a lafanmi, ében, yo désidé kè chimen-la sé ta yo osi. É odèla, éfèktivman, dè mandé jantiman, paskè nou sav an Gwadloup, sé konsa sa ka pasé antrè nou. Nou ni labitid dè mandé on favè lè ou vwè nou vlé on dwa dè pasaj. Nou ni labitid dè mandé on favè lè nou ka sòti, menm adan nou ka kondui. Mé ni sèten, yo ka èstimé kè yo ka kin ba yo dé dwa dè fè sa yo vlé. É sé konsa kè nou vwè kè yo mandé jòdla, alò kè dépi prèmyé achtè-la, kè lé Hugolin vann bay-la, ja ni kat Kokazyen ki pasé la pou èksplwatasyon a sé bengalo-lasa. Alò, nou ka twouvé nou adan menm konfigirasyon-la ki a Lapwent Batri. Sa-la ka pran, sa-la ka pran, sa-la ka pran, sa-la ka pran. Mé adan tout pran a yo, zò ka konstaté kè sé lé menm moun ki ka pran. Sa vé di kè pa ni pon Déyizyen, pa ni Gwadloupéyen ki ka pran, yo ka pran antrè yo. Donk, sa vé di kè sé yo menm ki ka patisipé adan tout òji fonsyè a yo, é pa ba, éfèktivman, Gwadloupéyen pou yo pa dwètèt ni. Donk, jòdla, sé sa nou ka dénonsé, é odèla, éfèktivman, dè sa, yo désidé dè grandi sa é dè pran chimen-la. É jòdla, nou ka dékouvè kè lè ou vwè yo mandé a fè on jéomèt vin la simenn dènyè, sé pou pètinaman, yo sav kè lè ou vwè on jéomèt vin, é jéomèt-la fè on bònaj kontradiktwa, é kè tout moun sinyé, ében, bònaj-lasa, i ni fòs dè sèvitid. Sa vé di kè ou pa oblijé ay ni douvan on notè, ni douvan on jij, si ou vwè ni on bònaj kontradiktwa fè pa on jéomèt èkspè, ni on fòs, éfèktivman, dè kréyasyon pou on sèvitid. Alò, sé adan èstratéji a yo, sé sa. Donk, nou ka konprann byen kè sé té on mannyè, paskè kòm yo ni labitid fè sa yo vlé èvè papa Esther, donk, yo té ka atann yo, éfèktivman, a fè sa yo vlé. Yo chak ka vin, yo ka pran kou a yo, yo ka fè biten a yo, yo ka mennen yo an notè, yo ka mennen sa. É jòdla kè boug-la pa la ankò, yo vin ni on refi, éfèktivman, de la part d'Esther, mé ki di konsa, mé ka zò ka pasé la? Jòdla, mes chers amis, sa pé fèt pon koté. Kè kaz familyal-la ki la la, sé boug-la arivé a fè kè téléfòn a yo, san mandé otorizasyon, pasé si kaz-la é branché si kaz-la. Sa-la pi fò. Donk, téléfòn-la branché. Pankart a yo branché paskè yo té ni on antré ki té ka di kè sé ta yo é ki té éfèktivman an tout grandè a'y, ében, i té la konsa. Chimen-la sé ta yo é yo té ka éfèktivman konfòté sa. Zò vwè kijan yo ka vin dè mannyè golwa, pasé, mandé, yo pa menm ka mandé ankò, en. Sé pa on biten kè nou ka vin konstaté kè yo la. Donk, vwala sa i ka pasé a Déyé. Nou sav kè ni anlo koté sa ka pasé ankò. É nou koumansé dènyèman, kon té ka di, avè dé kanmarad dè Lapwent Batri. É menm chéma-la kè nou ka twouvé a Lapwent Batri la, sé ti gout menm chéma-la ki koté sit. É nou ka rèmèsyé, i pa té pé vin avan, mé i vin kanmenm pou té éfèktivman pòté solidarité, paskè o nivo LCDM, kon nou ka di, sé pòté soutyen pou kè moun pòté soutyen ba'w. Donk, nou ka rèmèsyé éfèktivman Man Tarquin d'èt la, dè prézans a'y jòdla. É nou ka rèmèsyé osi tout lé kanmarad ki sòti o kat kwen, en, lé kanmarad Gwayav ki la. Té ni dé kanmarad Moul bomaten-la, il me semble. Dé kanmarad, éfèktivman, Twa-Rivyè ki pòté an fòs. Ni dé kanmarad dè Bémawo ki la osi. Dé kanmarad Zabim. Donk, ni moun Gozyé. Alò, ni moun Bémawo. Ni moun Mònalo. Alò, An gwo, ni dé kamarad tout Gwadloup, Bouyant, Pètibou, ki la. É, o, Vwatiapen la osi. Alò, sa enpòtan osi, é dé kamarad Pwentnwa osi. Paskè ni kamarad Trafon ki la, é ki adan on gwo pwoblèm osi fonsyé, é kaz a'y éfèktivman an danjé osi. Donk, nou ka pòté osi on fòs ba'y. É nou, an ka pansé kè nou fè le tour é kè nou pa oubliyé pon moun. Donk, tout sé kamarad-lasa, lé kamarad Sentwòz. Donk, on n'est jamais mal servi que par soi-même. É mwen fini, an pa oubliyé osi Marigalant é Vyézabitan. Donk, nou ka rèmèsyé tout moun-la. Ni dé kamarad-la, lézòm, an pé di zòt sa, é an ka di osi sa o nivo a Michael. Nou ké ni on live, nou ké ni on sòt dè ti konférans an nou kè nou ké fè près. Pou nou palé dè sa notè ka fè an Gwadloup. É lè ou vwè on notè pèmèt li, éfèktivman, dè fè on boug ki ni fanmi, ki ni on konpanyon, on konpagn, é ki ni timoun, mé dè fè kè i vin sizé aka on notè, adan sa yo ka di ofisin, ministè a on notè, é ou ka lésé'y vin tousèl pou fè'y siyen on dokiman ki swadizan, é zòt ka imité éfèktivman sinyati a on boug, an ka di sa kriminèl. É nou ké ni éfèktivman a di osi, enben, a dòt notè ki si laplas, paskè adan konférans-la kè nou ké fè la, nou ké nonmen non a sé notè-la. Nou ka byen di sa, nou ké nonmen non a yo. Nou ké di véritableman tou sa ki ka pasé. Nou ké di osi ki notè, enben, ki fè on maléré, on boug kè an ka èspéré ki la akoté an nou, kè nou ké prézanté zòt, enben, ki achté 2000 mèt karé téren Ozabim, é kè jòdla boug-lasa, apré plis dè 30 an, vlé rèvann téren a'y, enben, boug-la ka vin rann li kont kè tit dè pwopriyété-la kè i ni, kè i té séré an lanmwen a'y la, enben, i pa anréjistré o Zipotèk. Sa vé di kè si i pa anréjistré o Zipotèk, enben, i pa opozab o tyè, i pa ni valè. Donk, jòdla i ka vin rètwouvé'y, enben, tout sa kè i té ni kòm ékonomi, kè i té ka pansé fè pou pèmèt éfèktivman a sè kè i asiré divini a'y, enben, tout sé biten-lasa, enben, i éfondré adan on ti moman, senpleman pa, éfèktivman, maladrès a on notè. É ni anlo, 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 anlo konsa. Donk, jòdla, nou ka vwè adan tout èstratéji ki té monté la, enben, nou ka vwè véritableman kè ni dé moun ki ka fè bè a yo. É sé pou sa kè odèla, éfèktivman, dè pasé, odèla dè komémoré sa kè fò nou fè, paskè mwa dè mé la sé on mwa komémorasyon, nou ni a di é a montré, é a véritableman montré di dwa, enben, tout sé moun-lasa. Tout sé moun-lasa ki ka fè kè, enben, Gwadloupéyen, enben, lè nou rivé a kaz an nou, lè ou vwè nou rivé on sèten nonb, on laj, mes chers amis, olyé kè moun palé dè kou dè lavi, enben, nou ka twouvé nou trè souvan, gran fanmi an nou ka twouvé yo trè souvan a manjé pen pat dantifris, paskè yo sav kè tout ékonomi a yo, tout biten a yo, enben, i éfondré. Donk, jòdla nou ka di konsa kè a pa Gwadloup-lasa kè nou vlé, é a pa konsa kè nou vlé twouvé nou. Donk, sé pou sa kè fò kè nou doubout. Mé fò kè nou doubout, kon nou doubout bonmaten-la, pou kè nou pé éfèktivman lésé tras. É sèl biten nou ka di jòdla, sé kè nou vwè, nou toujou, fanmi an nou toujou di nou konsa kè chèché rézon a zòt. É nou toujou ka ba moun tan, odèla dè tou sa yo ké pé di nou, mé nou toujou ka éfèktivman ba moun tan, mé nou ka ba yo osi, an pé di favè, mé nou ka ba yo, nou ka avèti yo. Jòdla, nou baré téren an nou, itan nou. Mé nou ka di yo, pa touché'y. Paskè panga kè yo touché ayen ki la. Paskè pwochènman, si yo touché on biten ki la, a pa Esther ki arété nou. A pa Esther ki arété nou, paskè nou ka di konsa kè nou ké vin égri. É sa ké dépasé éfèktivman lantantman a dé yè, nou ké égri séryèzman. Donk, pa konsékan, nou ka èspéré kè yo ké konprann é kè yo konprann, é di nou konsa kè i vlé jwé, mé nou, nou pa vlé jwé. Nou vlé pa jwé, é ni on moun ki di sa dan prèmyé priz dè pawòl-la, i di konsa kè olyé kè nou ké vin jwé oubyen nou ké déklaré lagè, nou antren dè òganizé nou pou kè yo pé konprann kè sé on avyon kè nou ka éséyé afrété pou ki Swis-la ki a Bouyant-la, ki séla ki isi-la, kè nou fou yo adan menm avyon-la pou kè yo pé rèsté la, paskè nou ka konstaté kè yo pa enmé Lagwadloup é yo pa enmé Gwadloupéyen, kè pou yo pa vin ankò. OK? Donk, sé sa kè nou ka biten. É jòdla, nou ka di kè piti a piti, nou ka monté crescendo, lézòm. Paskè zò vwè kè nou ka réyaji, é nou ka montré di dwa sé notè-la, sé avoka-la, sé jéomèt-la. Mé piti a piti, nou ké montré osi di dwa sé éli politik-la ke nou ké éfèktivman piti a piti fè yo sòti la. Paske fò nou arivé osi a fè yo sòti adan sé fòtèrès-la ke yo yé la. Nou ka di sa, en, paske nou pa kont pon moun, nou pa anvyé pon moun, mé nou ka di konsa ke lè nou ka dékouvè ke yo ka aksèpté, enben, ke le droit effectivement de l'urbanisme bafoué, ke pon moun pa di ayen. Alò ke si sé on Gwadloupéyen ki vin éséyé konstwi dé ou twa bungalow la, yo ké mandé'y tout sòt dè biten, ki anivèsè a papa'y, ki anivèsè a manman'y, ki non, ki biten, ki prèmyé jou-la ke manman'y fè on ti kou la, yo ké mandé'y tout biten. Oké? Jis pou ke yo pa ba'y otorizasyon a fè sa i ni a fè. É lè ou ka vwè sé mésyé ka vin konstwi on bungalow èvè 40 ou 50 santimèt si téren a otrui, é lè yo ka vin di yo sa, enben, yo ka di, mé non, pa ni pwoblèm. Enben, yo ka koupé bungalow-la a limit a téren a otrui, alò ke la léjislasyon ka di yo konsa ke fò'w mèt bungalow a'w omwen a 3 mèt dè limit a'w. Donk, sa vé di ke fò fè yo krazé osi, mé sé éli an nou la ki dwèt pran rèsponsabilité a yo. Sa vé di ke kèlkèswa komin-la nou ké yé la, il faut effectivement un moment ke nou ké rivé a mandé sé éli-la dè pran rèsponsabilité a yo. Donk, lézòm, sé sa an té bizwen éfèktivman di jòdla. Rèmèsyé lé kanmarad pou nou di yo la. Alò, mwen, an pasé, paske mwen adan, en, nou konnèt yo, sé, an té ka di on tèm ki fò. Mé nou konnèt yo ke sé agoulou-lasa. Jòdla, i ja di nou ke i kay pran isyé a'y, i kay pran dépozé plent a'y, i oubliyé di nou ke i kay vwè mè a'y, oubyen i kay vwè biten a'y. Mé nou, nou ka koumansé prévwa nou, pou nou jis pa ay vwè tout sa, mé rantré an tchou a'y. Donk, pa konsékan, nou ja koumansé préparé, nou konnèt jan tribinal a yo ka fonksyoné. Pou ke dépi prèmyé ti jès-la yo ké fè la, ke nou ka akonpanyé Esther, osi byen sur le terrain, paske si ou vwè jamè on kèlkonk désizyon a'y fè pou i anmèdé nou, pandan tout tan-la ke nou ké ni a défann nou la, on mouch pé ké pasé la. É nou ka di jòdla, nou ka otorizé moun pasé a pyé. Alò, zò vwè, mèsi bokou. Zò vwè, ni onlo biten ka fèt koté sit jòdla ki an prémonitwa, sé pa on aza. Mango ka tonbé, mango ka tonbé, zò vwè, tant-la ka biten, zò vwè sé jandam-la ka vin, mango ka fouké atè si tèt a yo. Yo mèt on boutèy wonm la, enben mango fouké atè si boutèy wonm-la, paske Alex pa menm ja gan ti boutèy wonm. I pa kasé. Oké? Onlo biten ka fèt. Donk, jòdla nou antren éfèktivman dè préparé nou pou ke kèlkèswa sa ke misyé fè, é nou ka rèdi, en, si jamè ni on pwosédi oubyen yo ataké on kèlkonk biten, nou ké paré nou, nou ja paré nou a réyaji. Mé dézyèm biten osi, moun pé ké ka pasé la konsa, en. Paske apati di moman ke biten pasé, nou ka klotiré nou tout la, é nou ka fèmé la. Nou ka klotiré pa la osi. Alò, kòm yo té ba dé woulo fil a kanmarad an nou anba la, swadizan pou i té Francis, pou i té baré anba la, enben nou ké baré'y la konsa èvè fil-lasa, é nou ké sèvi èvè'y pou nou baré'y la, sa vé di ke pon moun pé ké ka pasé. Donk, yo ni tout entérè a vwè, a fè byen sa yo vlé di, sa yo ka fè. Vwala lé kanmarad, sa an té anvi di, é sitou rèmèsyé tout moun ki la. Konba-la, sé koumansé i koumansé a dèyè. Paske an sav ke nou ké adwat é agoch osi. Donk, konba-la koumansé a dèyè. Èske ni on lòt moun ki ni on ti mo, dé ti mo a di asi mobilizasyon-la jòdla? Ni dé kanmarad Pwentnwa, ni dé kanmarad avan Tésyé, ni dé kanmarad ki ni dé biten a di, kanmarad Félix, èske ni dé moun ki ni on ti biten dè rèmèsiman a fè é on ti mo? Dé kanmarad Gwayav osi, si zòt ni on biten a di, pa ni pwoblèm. An pé ké tèlman bava jòdla, paskè an ka dépansé bokou d'énèji, vwa-la pa prèskè vlé sòti. Mé mwen ké koumansé pa rèmèsyé zòt tout. An ka di zòt, aplodi zòt. Sa vo lè kou. Sa vo lè kou. Wè, wè. Malgré kè nou sé on ti minorité ki la, mé larévolisyon ka toujou koumansé pa on ti minorité. Épi apré sa, nou ka kontaminé lézòt. Ki fè sa ka pran anplè. Mé an ka rèmèsyé tout sé madanm-la ki la la. An ka vwè kè sé madanm ki doubout, yo ni grenn. É grenn a yo pa adan pòsèlèn. Paskè, en? Paskè pou pé mennen on révolisyon o bout, i fo toulédé. I fo dé nonm, mé i fo dé fanm a grenn sitou. Paskè lè ou vwè yo désidé dè on biten, yo pa ka moli. An ka pran ègzanp si Rosemary ki la. Rosemary sé on moun ki rèd. Lè ou vwè i di'w sa, sé sa, sé sa. Alò, an byen kontan dè ti manifèstasyon-la kè nou fè jòdla. É an ka pansé kè pèp an nou, Gwadloup, ké pran ègzanp dè vwè sitiyasyon-la. Paskè yo ka konprann dè di kè yo aléka, sa pé jen rivé yo, mé di jou o landèmen, sa ka rivé yo. É lè ou vwè yo sa rivé yo, yo ka vlé vwè misyé ki aba adan privé pou pa pwopajé sa ou vwè ka rivé yo. Épi, lè yo di ki aba sa, mé yo pa vin pòté soutyen a yo la. On boug kè ou vwè an ka tiré on kout chapo ba'y, sé vwati a pen la. I di mwen on fwa, si ou vwè nou pa té fè manifèstasyon-la ba'y, i pa té ké jen ni vwati a'y, é i pa té ké menm sav si on jou i té pé vann pen a'y. I di zò pòté kontribisyon ban mwen, a pa on jouné ké rann mwen pi rich. Dépi ou vwè ké ni on ti pwoblèm, ou vwè an la, an ka mandé zò dè aplodi. Patrick ki la. Wè. I la. Tou lé lendi, lè ou vwè nou vin koté ki aba, i la ka pòté soutyen a'y. Alò, sé sa ou vwè an ka mandé lézòt, fè menm biten ki Patrick. Sinon, nou té pli nonbré jòdla. Si ou vwè tout moun té ka pòté kontribisyon a yo, nou pa té enpé divizé, enpé pèsonèl, an dizan kè nou ni biten an nou a fè. Mwen menm osi, ou vwè an rètrété, an ka okipé dè manman mwen ki malad. An ka twouvé on mwayen, dépi ou vwè tini on enjistis on koté, òganizé mwen pou fè on moun okipé dè'y. Lè tan mwen ay adan manifèstasyon-la vini, an pa rété gèdé kwa kè sé swa. Paskè manman sé alé manman ka alé. Mé jèn-la, moun-la ki ni biten-la, fè mwen vini pòté solidarité an ba'y. Dèmen maten, si an ni on ti pwoblèm, moun-la ké di, a non, lè ou vwè sé té nou, Félix té la, an ka rann li parèy. Alò, mèsi byen dè ékouté mwen. Mèsi. Alé, Tèks, si ou vlé di dé mo. Alò, avan Tèks, ni on kanmarad, éfèktivman, Prince Battery ki la, i vin an rèta, mé i ké pé di nou dé ti mo kanmenm, paskè i té ja prévwa kè i té ni ti bout rèta. Alò, si ou pé jis pòté on soutyen, dé ti mo. Voilà, dé ti mo. Ben, an ka vwè, sé toujou menm biten-la, en, toujou menm pwoblèm-la. Mwen, sa ki atristé mwen, sé k'an Gwadloup, sa ka kontinyé. É sa ka atristé mwen, é ka twouvé révòltan, sé kè Gwadloupéyen-la poko pran konsyans a la gravité de la situation an Gwadloup. Sé sa nou poko vwè. É la, pa sa ka vwè, en. Bon, sé vré kè moun ka travay, moun ni dòt okipasyon, mé la, sé vréman on konba. Et c'est que le début, malheureusement. Et ce qui est révoltant, ce sont, moi je dis, certains élus qui sont avec ces gens-là, certains notaires, géomètres, mais guadeloupéens, guadeloupéens qui sont avec eux et qui les confortent dans leur façon de faire. Alors, ils sont comme leur président, arrogants, méprisants et racistes. C'est tout ce que j'ai à dire. Et que nous, faut qu'on se tienne, voilà, au combat pour dénoncer ça. Voilà. Merci les camarades. Tu veux dire un petit mot, ça va, Goyave ? Alors, est-ce que c'est bon, les camarades ? Est-ce que, bon, avan Jénéral Tessier ké di, nou ké ni Jadès kanmenm ké di dé mo. Kanmarad Jadès. Alò, Esther, alors tu as une nouvelle famille, mais tu as une grande famille. Tu as toute la famille LCDM. Oui, enfin, quand je dis Esther, Esther et son conjoint. Esther et son conjoint. Vous avez trouvé, alors, vous avez trouvé une grande famille, la famille LCDM, la famille de toute la Guadeloupe. Alors, applaudissez-vous vous-même. Donk, dè ou vwè sé, Dè ou vwè sé misyé-la ké pwenté tèt a'y la, ou ka prévni nou. Paskè nou é tout Lagwadloup, nou bouzwen vwè tèt a'y. Kòm i di konsa, il y a rien à faire, rien va changer, ça ne va rien changer. Mé nou, nou ka di ke à partir de maintenant, tu vas découvrir que tout a changé. Voilà. Wè, ou ké dékouvè ke tout a chanjé. É ke menm, é an ka di sa, mwen ki pétèt pa kwè adan lo-la, menm moun ki pétèt pa kwè souvan, é an ka di sa osi pou misyé Alex, ki la. Paskè jòdla nou vwè dé kamarad ki ka touché éfèktivman domèn de la lutte, du militantisme pour la première fois. É yo té a lendikatif prézan. An vwè Alex ka distribiyé véritableman trak èvè on raj, èvè on rapidité ke an pa konnèt li. É franchman, an ka di konsa ke fò nou arivé nou pou nou angajé o nivo LCDM, paskè i té ka distribiyé sa byen é vit, é i té ka ba moun ki fo sa. É lè ou vwè trè souvan dé touris té ka rèsté la, i té ka di, dépéché'w, pa ni ayen avè la, ou ké gaspiyé trak an mwen. Donk, i pa fin trak-la. Donk, i sav ékonomizé osi trak-la, paskè sa enpòtan pou ke sé moun ki konsèné, ki ka li'y é ki dwèt èt li'y. Vous êtes de passage. Donk, zò vwè ke i ni on ti fòmil tout biten. É jòdla, nou sav ke la ou vwè papa Esther yé, nou sav ke i té la jòdla. Nou sav ke i té la paskè i montré nou ke i té la. É ke lè ou vwè, nou vwè sé mésyé koumansé vin pou yo té ay akonpagné dé ou twa touris-la, enben, mango fouké atè si yo toubòlman. Sa à ne pas comprendre. Lè ou vwè nou mèt nou koumansé palé, mango vèt ka tonbé é mango mi ka rèsté an pyé. Zò vwè? Donk, é jisk'o dènyé moman, enben, sa fèt, véritableman. Enben, lè nou vwè sa, é ke nou vwè ke chapito-la ke nou té mèt akoté a chimen-la, enben, èvè on tèl fasilité, on kout van pasé, lè i santi ke biten-la ka chofé, enben, van-la pran chapito-la, i mété'y an chimen-la, malgré tout maré ke nou té maré'y. An di konsa ke misyé té la, misyé té kontan toubòlman. É lè boug-la vin alafen, enben, i voyé on mango si Léon, é i touché boutèy wonm-la ki té la la. Sé on boutèy ki té la, i té ka pasé konsa, nou pa menm sav ka i té mennen'y la. Enben, nou ka di ke misyé té la toubòlman, é jòdla, misyé montré nou ke i té kontan. Donk, vwala, sa, mé non, mé sa fèt apré. É sa té enpòtan, lézòm, é sé pou ke zò pé konprann ke tout moun té la. Dè kontinyé avè'y. Kamarad Tessier ké vin di nou dé mo, apré sa, nou ké fin èvè Esther ki ké di nou, oubyen Gombo ki ké di nou le mot de la fin. Mèsi, mèsi anpil, kamarad Kiaba. Kamarad, ki jan nou? Ou vwè jan nou bèl? É wi. Nou trè, trè bèl. Mé wòch é palèt an nou ka transfòmé. É wi. Wòch é palèt an nou pé vin difé, i pé vin pen, i pé vin tousa, i ka transfòmé. Paskè nou sé les gardiens de l'humanité. Sé sa nou yé. Lè ou vwè mwen, ou vwè on pakèt moun, é gran nonm-la, é wi, ansèt an nou, lè i vwè mwen, i ka salyé mwen, é sé konsa i ka salyé mwen. Chak fwa an rantré on koté, mango ké tonbé, lapli ké tonbé. É wi! Nou ka ri sa, mé sé vré. Nou ka ri sa, mé sé vré, paskè nou abité pa granman, granpa an nou é ansèt an nou. É zò pé pa imajiné zòt kijan jòdi-la yo kontan dè vwè kè timoun a yo, ola yo senyé, yo briga, kon di lé kamarad gwiyanè, yo goumé pou fè an sòt kè si nou pé palé jòdla, si nou pé bèl jan nou bèl la jòdla, ében, sé yo ki pèmèt nou dè pé palé, dè pé èsprimé nou, dè pé défann sa présizéman yo goumé pou nou pé yé sa nou yé jòdla. Alò, kamarad, nou ni on sosyété ki èkstrèmman bèl. Nou jenn, nou bèl, dékatman nou, lè ou vwè nou, ha, o Papa Bondyé. Oké? É sé sa, sé moun an péyi déwò la jalou. Yo pa ka aksèpté kè nou, papa é manman zanfan an péyi, ola ansèt an nou transmèt nou lé vré valè, lé vré valè de limanité, lé vré valè de la pwotèksyon, de lanmou. É wi, sé sa osi. Tousa zò vwè nou ka fè la, sé biten a limanité, mé sé osi biten a lanmou. Paskè si ou pa ni lanmou adan'w, ou pé jé konprann sè a'w jòdi-la. Papa'y transmèt li dé biten, kè li goumé pou'y, kè i sényé pou'y, kè i travay ba'y. Ou pé jé konprann si ou pa ni lanmou adan'w, an pa gadé sé biten a'y, i ké fè kaz, i ké fè sèsi, sé osi biten an nou. É wi! Paskè la nou yé la, gran nonm-la, an vrè gran nonm-la, bomaten-la, sa té èkstraòdinè. Gran nonm-la, pandan nou ka òganizé nou pou nou pé fè an sòt dè pwotéjé sa ki tan nou, nou té ka baré biten an nou, paskè sé biten an nou. É fò nou fè òganizé on ti léwòz. É wi! Nou ka òganizé on ti léwòz, ola nou ké chanté, nou ké dansé ba lézansèt. É nou ké voyé énèji. Davwa kè anfas an nou, sé dé bandi, dé bouwo. É wi! Dé bandi é dé bouwo, mé fò nou itilizé sa nou toujou kriyé, le bandi pou bouwo. Granman an mwen té ka di mwen, lè ou ni anfas a'w on bouwo, pa sizé alantou on tab avè'y. Pa fè sa. I ké manjé'w kwenn a tèt a'w, i ké manjé kwenn a tèt a'w. Pa sizé avè'y. Donk, si i bouwo, ou bandi avè'y. Sa osi senp ki sa. Sé pou sa nou ka di, isidan, sé ki non a koté isit? La Coque, la Coque, la rue du plaisir. La rue, i ni on bèl ti non kanmenm, la rue du plaisir. La rue du plaisir. Donk, sé pou sa nou ka di, é nou ka pwomèt ankò on fwa, paskè la an ka gadé Esther, Esther, ou pé èt madanm an mwen, Esther, en? An té ka di, paskè gran nonm-la, an té vé di gran nonm-la pé èt granparan an mwen. Mé Esther pé èt madanm an mwen. Ben wi. Ki vé di kè, non, nou ka di sa trè séryèzman, a pa jé, en. É chanpyon pa an biten, sé on jé an ka fè. Mé non, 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 non. Non, pou pé di chanpyon, pou pé di tou senpleman kè sé on konba a la Sent Famiy. Lè yo mannyé Esther, lè yo mandé mwen, lè yo mannyé kèlkanswa sa nou yé, nou konèkté an Bluetooth é an Wi-Fi. Lè yo mannyé Esther, nou Bluetoothé é nou Wi-Fifé. É wi, nou dwèt èt touché nou, sa dwèt èt touché nou. Donk sé pou sa nou ka di Esther, nou ka di fanmi a Esther, nou ka di granman, granpa an nou, nou ka di ansèt an nou. Nou konèkté an Wi-Fi. É kè si yo pa konprann, paskè nou pa brital, nou ka pran tan an nou, a Fontézan sé té la menm chòz. On mè ka ri, kik, kik, kik. I ka ri, é an ka di, mé boug an mwen, sa, ou pa vwè sa pa bon, a mésyé, ou pé pa fè dé fanmi pasé dé tribilasyon konsa, kik, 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 i ka ri. Donk nou di konsa, nou ka ba on délé. Donk nou toujou ka òganizé nou pou fè an sòt kè nou twouvé on solisyon a lamyab. Paskè byen souvan, yo ké di sé touris, sé blan, kako, zendyen, etsétéra. Tou sa sé dé konnri, sé on biten pou divizé nou. Sé on fason pou divizé nou é pou pé nwayé lè pwason. Oké? Mé kòm nou pa pwason, nou pé néyé. Dakò? Donk sé pou sa kè nou ka di kè la nou ba on biten. Donk fò misyé òganizé. A pa non a chyen abiyé nonm-lasa. Fò i òganizé pou pé di, mé bon, tu sais, bon, on bèf ka chapé, on moun ka mò. An ti jan fè ti kouyon an mwen la, mé nou ka òganizé nou, annou twouvé on solisyon a lamyab. Paskè si i pa twouvé on solisyon a lamyab, si i pa twouvé on solisyon a lamyab, nou ka di kè toupatou isidan ké baré, antouka sa ki ka konsèné tè nou, toupatou isidan ké baré avè dé fil barbelé é dé fil ranfòsé. Pa menm on zanndolin, on foumi pé pasé. Nou ka di sa, nou trè séryé, mésyé. Nou trè séryé é nou èkstrèmman séryé. Twouvé on solisyon. Sa réglab, sé on konnri, sa ki ka fèt la. Sé paskè ou ni dé moun an péyi déwò ki pa ni pon imanité adan yo, ki pa sav ka nou yé. Sé dé chyen abiyé an nonm ki pa ni ayen d'imanité adan yo, ka otorizé yo a vin fè sa isidan, asi tè a papa é granmanman nou, ansèt an nou. Twouvé on solisyon. Twouvé on solisyon. Paskè on foumi wouj pé pasé. La. Sé sa nou té ni a di, é nou ka di tout fanmi an nou, papa é manman zanfan, tout moun an nou, mèsi anpil, mèsi anpil. Mé nou ka di osi, Nou pa bizwen 10 000 moun. Lè ou vwè mwen, ou vwè 10 000 moun. Lè ou vwè nou, ou vwè 10 000 moun, paskè nou sé on sèl moun. Nou sé limanité. Nou sé limanité. Donk, lè nou kay on koté, lè nou kay on koté, nou détèminé. Nou détèminé é nou anminé la. Pa okipé mikwo-la ké tann. Dakò? Nou byen konprann nou? Donk, sé pou sa nou ka di, sé détèminasyon a nonm é fanm, nonm an nou, vayan kè nou yé, ki ké réglé tout pwoblèm a péyi Gwadloup. É nou ka pwomèt tout moun an nou, dès lors que nou konèkté an Wi-Fi é an Bluetooth, ça va le faire. Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi bokou. Alò, sa an ké rètyenn adan, éfèktivman, au-delà, effectivement, de tout vèv-la kanmarad Tessier ni la, mé i di konsa kè nou koté sit, nou a Ferry. Mé apré sa, dé moun di, bon, mé Ferry sé tout la, mé sitou nou a Lakòk koté sit, é sé la rue du Plaisir. É yo palé anplis, é sé la rue du Plaisir, yo palé dè lanmou. Alò, jòdla, biten-la mayé byen, é nou byen mayé koté sit, é byen mayé èvè Esther, èvè, éfèktivman, Gombo koté sit. É nou ké ba yo rèmèsyé tout moun fini, zòt pé vini. Rambo, rapwoché osi pou kè moun pé vwè zòt. Paskè sé enpòtan kè zòt di nou le mot de la fin. Wi. É kè nou ka rèmèsyé zòt osi. Tiens, vas-y. Ok. Bon, ben, nou ka rèmèsyé tout moun ki soutyenn nou. Bon, déja, pou séla ki déplasé la, paskè an sav zòt té ni biten a zòt pou zòt té fè, en, fòséman. Mé lè sa an kè a zòt, sé Lagwadloup. Donk, fò nou goumé, fò nou lité, é fò pa, an fen dè kont, fò pa nou lésé nou fè. Vwala, donk, moun osi ki té an èkstèryè, ki voyé mésaj ban mwen, sitou séla ki té an métwopòl-la, en, paskè an ni fanmi, anlo fanmi ki té ja konnèt pwoblèm-la, mé yo pa la, yo pa té pé vin, mé yo ka soutyenn nou é yo ka soutyenn tout lit kè nou ka fè, dè tout fason, paskè o final, a pa té yenki pou mwen jòdi-la, sé té pou tout Lagwadloup. Donk, an ka rèmèsyé zòt vrèman dèt la, paskè i ja tibwen, on lè ja on tibwen avansé, dakò? Mé zò la, é zò pa lagé, é an kontan dè fè pati a fanmi-la jòdi-la. É sé on nouvo fanmi kè an ka rankontré, en, an mwens dè on simenn, sensèman, zò ja fè anlo ki ba moun kè an ja palé dè pwoblèm an mwen dèpi lontan. Dakò? Donk, an ka rèmèsyé zòt a 1000, 100 000%, é konba-la ka kontinyé. An ka èspéré, antouka. Ben, an pé di bonjou ankò, en. Ka kwè lè-la, vi lè-lasa, an pé di bonjou ankò. Bon, vwala, bonswa. Mèsi. Mé bon, pa rapò a mouvman-lasa, franchman, mwen, an ka rèbay avi an mwen adan sa osi. Lagwadloup, fò nou révéyé nou. Si jòdi jou, an ka vwè, admeton kè ni tousa moun ki sòti pratikman toupatou an Gwadloup, pou yo pé vin soutyenn nou, fò nou kontinyé konsa. An té ja ka koumansé ka pèd èspwa, bon, paskè mwen osi an ni on véki, é yenki pa rapò a pwoblèm a madanm-la, an ka di kè, bon, Lagwadloup poko fin. Sèl biten, sé kè fò nou ka fè on sèl. La, sé on pwoblèm fonsyé, ké ni dòt pwoblèm ankò, dòt é dòt pwoblèm, pa yenki an komin-lasa. Fò nou rèsté solidè, é anfen, fò nou ankourajé osi jenn an nou, a pa yenki lézansèt, mé jenn an nou, fò nou ankourajé yo osi a soutyenn sé jan dè lit. Paskè jòdi jou, sé nou ki adan'y, dèmen, sé ké yo ki ké adan'y. É apré, bon, kon ou di, jòdi-la nou pasé on bon jouné kanmenm ki té asé senpa, an ké di. Bon, menm si an ka vwè baraj-la, i pa fè an mal, mé omwen sé kè i pa fè an mal ditou, an ké byen dòmi avè sa, mé sé sitou, sétadi, la mannyè kè kolèktif-la té rigouré jis pou fè yo antann yo. É la, nivo-lasa, bon, an ka aplodi pratikman tout moun Gwadloup ki la, en. Pratikman tout moun, é an èspéran kè, bon, vwala, kè lit-la ké kontinyé é kè dèmen, kanmenm, nou ké ni, on aura gain de cause, quoi. Mèsi. Bon, mes chers parents, annou fè an sòt pa mété fanmi an nou, jénérasyon an nou, adan EHPAD. I lévé nou, pran rèsponsabilité an nou. Pran rèsponsabilité a lézansèt an nou, fanmi an nou. Pa té ni EHPAD, pa té ni sé biten-lasa. Annou òganizé nou pou nou fè vi a fanmi an nou, pou i an men an nou. Paskè tout sé biten-lasa ka rantré adan kòz, lè ou vwè nou ka pòt manman nou, papa nou, nou ka fouté adan EHPAD. Tou sa ka fè biten a Lafrans. Annou pran rèskonsablité nou. Sé sa an té ni a di. Enben, mèsi. Kòm ou té ni on mayo wòz, nou lésé'w palé a lafen, mé nòmalman, nou pa lésé'w palé apré, éfèktivman, sé mèt a mannyòk-la ki palé. É vwala. Alò, mèsi ankò. Alò, an vlé kè jis, sé enpé konsa nou ka fè'y. Paskè sé vré kè, bon, nou pa fè'y nonplis. Mé jòdla, nou ni Freddy. Ankò Alex. Ankò Alex ki adan bab-lasa ankò. Ankò Alex. Donk, nou ni jòdla, Gombo èvè Esther ki di nou mo de la fin la. É kòm ni kanmarad an nou ki di nou on ti mo, donk nou kay kou-lasa fè Michael di nou mo de la fin la, paskè i dèyè biten-la la, mé nou envi kè i di nou, i prézidan asosyasyon, an sav kè i ni biten a di osi. Byen bonjou, byen bonjou lé kanmarad. Ben, an ka voyé on gwo fòs ba tout moun ki vin jòdi-la. Fòs ba zòt, fòs ban nou, éfèktivman, ki mennen solidarité, an èspéran, éfèktivman, kè gwoup-lasa, nou ké dè pli zan pli nonbré pou nou pé sa ay lité tout koté. Nou ka vwè ni dé kanmarad Gwayav, ni dé kanmarad Malendure, tousa, pou nou pé sa ansanm. Mwen, sa ki maké mwen lè plis jòdi-la, sé dè vwè kijan toupé kè pwopriyétè-la ki o fon la tini, pou vwè kè ou ka santi kè sitiyasyon-la ja konpliké. Esther ja fè apèl a on kolèktif ki ja fè prèv a'y dépi dé lanné, ki le LCDM, plis dè 20 an ka lité. É poutan, i ka voyé mésaj pou'y bonmaten-la, pou i di konsa kè i ni isyé a'y, i ni tousa éfèktivman ki ka vini pou pé sa fè an sòt kè i ka mèt présyon, i ka mèt présyon. Sé tantativ d'entimidasyon-lasa, fò nou fè yo konprann an Gwadloup, sé moun-la ki ka vini an èspéran entimidé nou, kè nou pa pè. É sé pou sa kè mwen, an ka salyé éfèktivman détèminasyon a sé kanmarad-la kè nou dékouvè résaman. Mé an ka mandé aplodi yo, sé yo éfèktivman jòdi-la pou nou pé aplodi yo, paskè an ja travay avè dé moun ki dan lalit, dé moun ki ni anlo èkspéryans, tel le Collectif des organisations en lutte, Monsieur Kiyaba. Donk sé dé moun ki ja fè dé prèv dépi lontan, mé dè pa ka vwè dé jenn moun konsa. Dé jenn moun, prèmyé travay an fè avè yo avantyè, an ba yo lapawòl, an santi fòs a yo, détèminasyon a yo. É sa ka pèmèt mwen d'èt myé chouké osi adan sa kè an bouzwen fè pou Lagwadloup. Paskè nou bouzwen moun ki détèminé, nou bouzwen idantifyé nou a dé moun ki pa pè. Donk défwa, vou pa ka pè, mé ou ka di konsa, ou ka santi'w tibwen tousèl, paskè sé lé zansyen, sé lé zansyen. I fo kè dòt jenn moun ka vini avè nou, ka rèsté rèd, solid é rèspèktyé dé lwa. Sa trè enpòtan. Paskè tout jan nou palé avè yo, nou sizé avè yo avantyè, wa kanmarad-la ki anba la, yo montré nou lé dokiman, tit a pwopriyété a yo, pou di nou konsa, mi sa ki papyé a yo, mi sa yo bouzwen fè kont yo. Ou ka di, mé si sé moun-lasa té tousèl dè koté a yo, yo té ké pasé éfèktivman pou dé moun ki vé jis palé, èvè lalwa té ké di yo, nou pa ka ba zòt rézon, nou pa ka ba zòt, yo té ké fatigé. Mé la, aprézan, yo ni dé moun kon misyé Kiyaba, ki ja ni labitid épliché, mé an té ké jou kriyé Mèt Kiyaba, paskè éfèktivman, i ni on mannyè ka sizé, aplodi, nou aplodi, aplodi, non, fò nou aplodi, paskè, non, wi, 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 fò nou aplodi, paskè sa mwen ka aprann, é mwen, an ka vin tèlman an imilité dépi an ka rivé dan lalit, paskè, kon an ka di toujou, ka fè apèn 2 zan la, donk, an imilité douvan èkspéryans é métòd a sé moun-la, pou yo ka étidyé, ki dépi yo ka pati adan dé lit konsa, yo ka kontinyé rèsté an kaz a yo, yo ka étidyé lé dosyé pou dé moun, pou dé moun pa la ankò, pou twa moun pa la. Èvè yo ka étidyé dosyé a tout moun Gwadloup. Donk, byen si, fò yo ké élaji, paskè ni anlo moun ka kriyé, kriyé, ka sipozé. Mé, i ni on biten nou rètyenn jòdi-la osi. Sé sa kè lit-la ka montré, kijan zòt osi, fò zòt mennen kontribisyon a zòt. Sétadi kè le LCDM, misyé Kiyaba, madanm Gaspard, misyé Lascary, tout sé moun-lasa ka fè par a yo. Kon di kanmarad Tessier, yo adan wòl a yo. Wòl a yo dè lidè d'opinyon, dè lidè, dè militan. Mé fò zòt osi, zòt ka prézan. É sé sa an di an débi. Fò zòt ka vini dé jou konsa. Fò pa nou ka twouvé nou. Mwen, 50 an kontan. 50, 60 moun, nou fò, nou konnèt nou, Nou ka gadé nou, an ka santi détèminasyon andidan a zyé a chak moun an ka vwè la. An pa ka santi kè sé dé moun ki fèb. Si ni an pwoblèm, ou sav yo ké rèsté solid, yo ké rèsté an rézistans avè nou. Donk nou pa pè. Mé nou ka mandé askè, asi tout sé moun-la nou ka dévlopé dé rézo sosyo, nou ka èspéré kè nou ké pé rasanblé 200, 300, 400, 500 moun osi détèminé, paskè sa ka ègzisté an Gwadloup. Sòf kè an Gwadloup, ka ki ka fèt? I ni anlo moun ka fè dé divizyon, paskè yo ni pwoblèm avè tala, yo pa dakò avè sa tala ka di, yo ka oubliyé kè sa pou nou fè, lé kanmarad, sé pa pansé a égo nou, entèl nou pa enmé. Sa pou nou gadé, sé sa. Mi sa pou nou pran an ègzanp. Sé kè nou asi on chimen kè papa Esther lésé pou'y, on téren, i ba misyé boug-la ki anba la an favè pou boug-la pasé la, pou boug-la fè lajan a'y. Paskè an Gwadloup, nou pa méchan. Nou ni fòs, nou ni pwisans, mé nou pa méchan. Nou ka di boug-la bouzwen fè ti lajan a'y. Lésé'y pasé, nou ka lésé'y pasé. É li ka fè ta'y la, i fè kaz a'y, lésé pou timoun a'y. É dè ou gadé, kon yo ka di, ou ka ba sé moun-la sa, yo ka pran sa. Ou ka ba yo sa, é ni on lè, ou ka di stop. É éfèktivman, an ké rèpran pawòl a misyé Clavier, k'an ni anlo rèspè pou'y osi, i ka di konsa, on arrête les conneries. Sé ki vé di kè aprézan nou désidé nou ka arété lé konnri. Sé ki vé di nou ka arété lé konnri. Sé moun-la, sa yo fè a la, si ni nenpòt pwoblèm, an ka di sé kanmarad-la sa, si nenpòt jistis konvoké yo, fò tout sé moun-la ki isi la, jòdi-la, twouvé yo douvan nenpòt ki palé dè jistis. Fò nou doubout, kon yè an té doubout, mwen èvè kanmarad Chipotel, paskè li osi goumé pou dlo, i fè biten osi. Fò dé pou ka fè dé biten konsa ka fèt. Fò nou ka prézan pou yo, pou nou di konsa, zòt pa tousèl. Nou la jòdi-la, pa té ni danjé. Dépi yo ké douvan jistis, si pa ègzanp yo di, wè, yo fè sèsi, yo péyé tèl jij, yo péyé tèl biten, é kè yo ka rivé, fò nou prézan avè Esther, avè le LCDM, avè tout moun, é fò sé entènòt-la osi kè nou ka rèmèsyé, kè zòt ka patajé, zòt ka liké, zòt ka di sé sipè, zòt fò, la Gwadloup, ni anlo moun ki an Frans ka suiv nou, i ni moun an Itali, sé entènèt, sa ka ay tout koté. Tout sé moun-la ki pé vini, dépi ni dé jou konsa ou sa ki rèd, vini zòt osi avè nou. Prézans a zòt, lèfèt kè zòt la, nou ka santi nou osi, énèji an nou ka ranfòsé andidan an nou, détèminasyon an nou menm ka ranfòsé andidan an nou, paskè prézans a zòt, diskisyon a zòt, dépi bomaten nou la, nou ka palé tè-la, nou té la, nou fè lit an nou, ka fè pétèt 1 è, 2 zèdtan nou ka diskité, nou té ka pran bèl konvèsasyon tè-la, avè on ti ékip, avè misyé Tessier ki ban nou on ti fòmasyon asi jan pou konpòté'w. É sa, sa enpòtan. Tessier ka mennen sa i konnèt pou pé sa enstwi nou adan disiplin. Disiplin an sa pou nou fè. É ni dòt ansyen ki la, ki ka korijé nou, si nou ka fè on biten ki pa bon, si nou jenn, défwa nou tibwen fou. Défwa nou bouzwen fè kon nou vé, é jénéral Tessier ka di zòt, awa, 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 é sé vré. I ka di, awa, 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 awa. Défwa i ka di, nou bouzwen di, nou kont sèsi, sé jan tab-la pa pasé non plis, nou bouzwen bloké tout biten. Ében, sé dé boug ki ni èkspéryans, sé dé boug ki ni disiplin, fò nou ka suiv yo, fò nou ni rèspè pou sé moun-lan. Mwen ka toujou di lé jenn, rèspèkté lé zansyen. Sa sé on pawòl ki trè enpòtan pou mwen, fò nou rèspèkté lé zansyen. Paskè yo ja fè chimen-an nou ka fè a la, yo ja fè'y, é yo sav a ki moman kè yo trébiché é kè yo pé pa toujou dan la britalité, toujou adan biten. Donk, yo ka ban nou dé zègzanp. Rèspèkté lé zansyen, sé asi mo-lasa kè an ké fini. Byen mèsi, lé kanmarad.